Comores Media Source. Wakati yanu, igugunyi hasha kalidjatiha, watukufu. Emona wakati yanu wangalizi. Awa. Kaya wakati yanu hunu Sambodoni, ama mdjoka ngapvo hidza. Ngapvo hidza. Sha ligugunyi hasha kalidjatiha. Pvandjia mdru harumwa ye nyumba ya mdjomba hatru, Muhamadi wa Bwana, ikao ngiyo hunu ntsini mwa epare pvanu. Mwana watanyasi wa COSEP wasa waswili harumwa hudja hunu wadje wazime omro sha, omdji mashababi ya Samba Modoni wao masudja. Wasa wazime omro uwo, ngagosi harumwa oneseni mbapvi ya mdjoka wa hidza, omwenje urengwa kapvatsi mwenje, sha ngarifanyo ze hazi zahatru, ka nde ze hazi rakusudia rifanye. Wangalizi makati yanu, e COSEP waswili pvanu, sha wadja hundru, ye tamati yonde hadja kaya mashababi ya Samba, wasa wazimi ula mro. Ha? Tokiri pvala ni bila katsina madji pvala. Tokiri katsina madji pvala. Yawa. COSEP waswili hunu, ha? Sha mdjoka ya ngarisihao. Rione mana nikao e nyumba ya mdjomba hatru. Ha? Nyumba mdjomba hatru, ha? A Mustafa Mbache kwezi. Mro birije. Ngamba bi kalima ndzima. Nozinga manya, wendi. Ewa, pvala, tsile mro waka udjaka pvanu. Sha tsile kutsu warongoa. Tsikazi nda wana kwa hudja. Lazima si. Nitsa mandawe. Sawa la, wa COSEP. Sha tsi ndziya pvira, pvira ndapva. Ha? Wangalizi makati yanu ngarisihao. Imoneseni mahala nikayao ye nyumba ya mdjomba hatru. Hamad Bwana. Hikaya. Ha? Wakati unu ngamono kaya wananyasi wa COSEP waswili hunu. Wadje wazime omro sha mashababi wa Samba Modoni kwadjalala kwadjasiwa. Wadja wasa wazime omro. Yapvo wakati unu ngomro kalembeni. Na ye, ha, mwana wa shababi utsa pia ngwahiyao. Wanu wa COSEP. Sawa ngwadjao, ha? Wanu wasa wazime omro. Na COSEP utsa wala wasa waswili. Wasa waparwa. Waheya pvanu. Wadje wazime omro. Ha? Ha? Tara yone pvanu mdru akaya. Sarizimwa mro. Ngarisengeleao. Muhimu ndo wandru mdru akaya. Alhamdulillah. Watukufu wangalizi makati yanu ngarisihao. Mahala nikao nde nyumba ya mdjomba hatru, Muhamadi Bwana, yakaya yako mro yako vua. Ngarisihao nera one, ukaya omro uvu kabisa, sha mdjoka ya riza sifanya hazi za masihu. Ha? Pvanu ndo pvanu nyumba ikao ikaya ya mdjomba hatru Muhamadi Bwana, ikao uvua, sa inu isi ivua isa pia kabisa. Watukufu wangalizi mdunge mapicha, mdjoka ya sika taka pvanu lika mweze hazi zahatru za kimasihu. Sha ho hau ni djano ngu zi ngozi djiri. Wananyasi wa COSEP tsala wadja undro mro so pulwa. Pulwa pia. Ama ligugunyi hasha kalidjatiha. Mdjomba hatru kadjaka pvanu, haka udjundro msirini hamwa idarasa za masihu. Omro djia. Sha pvo rikandza ridjuwe namna omro unu wandjia, undjia namna dje wana ma, tutuka djakaya, mtako msirini. Asika djadjo djuwa heli wandjia, rutso djari parson, nyumba fumbi he yau. Fumbi renge pi, nyumba. Yapvo mse mdjomba uni habuja hantsi hau. Voilà. Yapvo mdjomba mbese ha wallah ni ukaya ha. Hazime buji, horoha, harantsi ye buji vu, omro uvu, montsi hata uhisa, waswili harumwa ye nyumba, ye de mana kao wakati unu ondjwa tseban, nde nyumba ya kada ulala. Ama ligugunyi hasha kalidjatiha, kadjaundriha pvanu, ha, kadjaundriha pvanu, haundriha ngo msirini, harumwa idarasa, ya masihu ikao, wandru weswali taraweha, ngo msirini yako swaliya, pvoka darasa. Ha, pvoka darasa, apvo swali taraweha katsawe darasa, omro uheya, uheya pvo dju, uvisi, ye nyumba ikao, ndiyo mdjomba hatru Muhamadi Bwana, yalalao. So, ingu zambo ha, ngu zambo pvanu, ha? 4 yaho mwezi wa Ramadhani, ha? Munu Sambodoni. Wandru woswali taraweha, mdjomba hatru Muhamadi Bwana, akaudjihundra, harumwa ye msiri wa Zawiya, unu mdji Sambodoni, baada woswali taraweha, wakati na darasa, wandru watsono mro pvwaheya uhawani. Yapvo idjo mshokaya, aleko mwenje kodjakaya. Mdjomba hatru hauniha ye buja hantsi, ha hantsi, harumwa ye nyumba, halawo haende ya swali. Apvo mbese buji vu hata iwaswili pvontsi, ipvisi eze tapi zaka pvontsi, ziheya ziparisa ye nyumba wo dju, imbisi za piya. Yapvo watukufu nga zambwa hadisi tso ipvanu, kadjaka nguri hamwenyi ba inu. Apvo yo nde kheri ya Mnyezi Mungu ya rihundra, ya muhundra, ukaya yo nde namna iyo. Yapvo indo pvanu ikawo yenyi ba inu ikaya, yakado ulala mdjomba hatru Muhadi Bwana. Ikawo nde nyumba ikawo yakado ulala, dje nde hata wasili pvanu. Ama nzo Mnyezi Mungu yako fanya, hafanya he namna inu. Akao darasani msirini wa zawiya, kawe swala taraweha, yo swala msirini wa zawiya. Ha, ndipvano kawe swaliya. Wo na darasa yahawo yapvo, baada ya swalatil taraweha, aka antsi ngwishe darasa, oteshiya efumbi ya heya mro, wanu ngwatsundao wahundru kaya inde nyumba ya mdjomba hatru Muhammad Bwana, yende na uvua. Yapvo, ligugunya shaka lidjatiha, apvo ngarishukuriyao izo Mungu yafanya, ka Mnyezi Mungu yekado fanya nayi. Izo Mnyezi Mungu yafanya piya, zo kaza kheri, kaza shari, izo Mnyezi Mungu nde ufanya. Yapvo watukufu angalizi mdunge mapicha, iyo nde zadjiri ye masihu yanu, ama mdjoka yao mwenje kautsi, harimwa unu wa momdji, harimwa le bavu. Yapvo nde zatsongeza tsena, omro wako, watsuka uvisi ndrongoo ze nyumba zilo pvanu zontsi. Sha mdjoka yao nyumba tsiyo yapvo, iyo bidi ihondrwa sha, kedja hondrwa heli mashababi ya pua. Wawasili pvanu hawontsi piya, wadje wapvo mro unu. Ndrongoo zipvire namna Mnyezi Mungu yazikusudiya. Uno tso ipvanu, basi kalo shina hunde makalima mwambiyeni, enamna ikao ya hantsi nyumba ho roha hahe, ukaya mbesinge mkinisho kaya, uya roha, hapatsa buji ya hantsi, hari hidisha kufura kaya zime na kadja zima, waye buji vuwate waswili wontsi, apvo mshoka wontsi, apvo ngapvo kaze tapi za uhala mwa nyumba, zivuwe ziwaswili ye mapesi, yahe ya mwe e nyumba, ibise nyumba. Yapvo watukufu mdunge mapicha yahe Comores Media Source, ngorilo djundo pvandra, djunda mwezi hazi za masingu ra waswili hunu mdjini ra djunda zinu ngo zinu. Lazima hu rizionese, mwoneso kaya zinu ngo zipviri namna inu, ha? Zipviri namna inu, kazidjapvira ha udziro ka mdjomba hatru tsoyi, nguzambo hadisi pvanu, nguzambo hadisi, nguzambo hadisi, kadjapva, kadjaundi halala pvanu, ya omro unu wavuwa ya mbisa, sha hawahi haroha, hende ho msirini, baada hafunguwa, hadja pvanu hadjavumwa, haroha pvanu, hende msirini, yo swaliya ho msiri wa zawiya, ulo unu pare dju, ha? Haswaliya yapvo, eka swaliya yapvo, kasina darasa zahawe yapvo, hata saa 4, oda saa 5, idjo kaza kifu haredjeyi makazini. Baada, ngu msirini, wandru weshiya wo mro uheya. Wandru watsundra wadjua, wo mro undja dahupvi, wahundru kaya, inde nyumba ya mdjomba hatru Muhammad Bwana, djaru hundru kaya, isa ivu, imashababi ya Samba, wadja wapvo mro unu ha udjimlifu wahawo, wa uzimi ha madji, ama wanasa mwenye kozepu, tsala wasa wadja, wapara wadja, wadja hundru pvanu mashababi ya Samba, wasa wa uzimi, kodja rengo mra unu kamili, ha? Yapvo watukufu mdunge mapicha, iyo nde zadjiri mwe mraya. Yapvo mdjomba hatru bala tsola nge pvala, nguzambo hadisi, ngena furaha pvo kaka djapva, oya tsuntsu hondani huni hapva, nge pvanu, ha? Nguzambo hadisi, ha? Nguzambo hadisi, ha? Bala wandru wako djino mra dju, no pare ni wa uno le fumbili heya, ha? Le fumbili heya, alhamdulillahi, kalidjapvisa mndru, she nyumba ile ya hapva, mwamala wendzao piya kabisa, ha? Mwamala wendzao, sha, mdjomba zindru djina iho rendawe, kaka singa ngena mo. Kangena mo, mdjomba zindru djina, sha ile namna zinu ngo zadjiri hunu mdji Sambodoni, masihu yanu, ko ya hafa, ko ya koza, sha, ye mwamala, wendzao, ye nyumba, yendzayo, iyo nde mzona makati yanu, watukufu mdunge mapicha, yele daula, Comores Media Source, ikao, ngamdjo dunga iho mredao, nyi mdjo ndawe wondze, mdunga wo makati yanu, mano kaya hunu Sambodoni, izo nde zadjiri masihu ya leo mwezi 24 hunu Komori, hunu, ayuka inyi wondze nganyina mwezi 25, izo nde zadjiri baada swalati taraweha, iyo nde zadjiri harumwa ye makati yanu, kaya hunu mdjini, pvadjiri ye problème inu, wandjo mro unu, upvisiza mdjomba hatru Muhadi Bwana, ye nyumba yahahe ikao, ye nyumba ya makazi yahe ikao yo ulala. Yapvo ngadjo nda no mparisa, mwana kangu djumuro, adjaronese ye namna, hele kangu djumuro, apvaha, makati yanu apvaha, ye hawalo niyo ngena, ngufikiri namnadje. Ye ngudjihisidje, baada ye nyumba yahe ivu. Ngushukuru Mnyezi Mungu yatsuka hundri hapvanu, hapvi ne nyumba inu. Apvo ngadjo mparisa, mdjomba hatru nimwonese, aronese mbapvi, ye namna ikao, yaliyo, nge tranquillité, kaya ngudjo kaya Mnyezi Mungu yafanya zinu ngo zinu zontsi. Ha? Itsi mndru yamfanyiliya, sha wo Mungu yamkusudiya ze ndrongoo zinu. Apvo mdjomba hatru tenge pvanu, ha? Sunge hadhiri nge pvanu kadja ye masihu ya leo yinu, hunu mdjini Sambodoli, Mridunga ye makati yanu, daho la Comores Media Source. Mridunga ye masihu yanu. Mwone mashababi ya samba kwadjalala kwadjasiwa. Waona lifu bila heya. Sha waswili wadja pvanu. Wadja wakupvwa wo mro. Mdjomba hatru Mhadi bwana. Beshe kweli. Ngawe na wotsi msiba, ukanga sanga uhadhiri. Nikandza ruhundre makalima beshe dzima la ushukuriya eza uhundra. Mdjomba hatru kweli, nikandza rudjuwe. Wodjihisi dje? Mwenyezi Mungu ka mwanadamu yatsu, kwezo ndeza handani nge, kapvatsi ndrongo zo wambe katsi ndaishi. Naam, ye nyumba, uhirantsi dje wakati wa roha haho? Oh, wakati na roha haho, tsi uni ha, hundrini. Buji? Radio. Ewa. Oroha yapvo, tsi, nsango mshizi. Naam. Ye nyumba ika undjema ndrongoo. Hau ni hamna radio haroha. Awo izo zidjiri katsuwa na mrukade mri yafanya djau. Yo nde yeza Mwenyezi Mungu, nde yafanya izo. Yapvo msamdu mdjomba hatru, Mhadi bwana idi kao haonesa. Apvo katsi makalima mendji yo hamba, haku, ukaya, wodjo mdru ya ungani problème. Amanda yinu, yapvo lazima hu yatsike, yokana mshangavu mbapvi, wadjau, wange, ama nge pvanu, nge tranquille mbapvi. Sha ngamdjuwao, ha? Awa pvahangu, fikiri ndrongoo bala nikao, ngadjuko fariki, na henda ya kazi shetwa shahe, ukaya mdjo kaya, ndenyi bahe ya dolala, ha? Ha dolala yapvo, idja ihundra nizo, apvo shida hunu makalima mangapvi beshe dzima harongowa, yapvo ngarishukuriyawo. Wakati unu wananyasi wa Kozepu wadja pvala, mtsu kwadja rendedje, sha mdjo kaya hunu ka Kozepu, kwe mashababi ya samba, wawo kwalala kwasiwa, haina ndrongo zadjiri masi, zadja mwo mdji, wohima mazuhuda, wahimi imara, ili wanyiliye wo mdji wawo. Wakati unu wangalizi, risanga rihe opareni, rimoneseni ukaya mdjomba hatru, nge pvanu nguzambo hadisi, kadja undri halala asiuha, wo mro unu wapvuwa wambisa, sha, haundri hafunguwa, hendo msirini, hadja hangaliye nyumba he, ili kao, nde yakaya, haroha yapvo hende ho msirini, hende haswali taraweha, baada haswali taraweha, wokantsi na darasa zahawo, harumwa wo msiri yaswali yawo, izo zidja zidjiri. Watukufu wangalizi, ni makati yanu, ngarihe yawo. Kozepu wadja ndo mlo kula, mashababi ya samba. Kozepu. Kozepu wadja. Wadja ndo mlo wanu wakaya uzimwa ni mashababi ya samba. Kaya, hena ndrongo zandjira mwo mdji wa samba. Wozimiliya zontsi. Yapvo lazima hu, baada mlo ulo ndjia. Ha, wapveze wase upvuwa, Kozepu hudja dja undru, wo mlo ula usopvula, wapvale mabeni ya madji, wapvale zambilasi, wadja undru, pvandza kaya. Yapvo watukufu wangalizi ngatronda na kubloke pvanu mapicha, munu kaya zole zinu kukao zizuwa, zidhwiri masihu ya leo yanu, yapvo ngatronda na kukaza kifu, makati yanu, mdjoka ya, ngawasina mwahidza, mwendje kautsi wa mamwe, urengwa kabliya wa swalati taraweha, tana pva kudjaridjei, sha lazima hu. Kozepu wasa waono, ka Kozepu wadja waono. Wala yazi hawo. Ha, Kozepu wadja, sha, o wendji hawo, wadja undru za, o mndru zimwa, wadjo hudja. Wadja undru ama de polisi ya shihindi. Loniyo, apvo zindrongo zo djiri, wadja. Awo watukufu wangalizi, mdjoka ya washidza ngisho, sha mdjo bidi mwone mashababi ya samba wontsi piya ngwao pvanu, wadjuha balo mro sa uheya, o wodju, washindi, wawaswili, wadja wapvuwa ha udzimlifu wa uzimi piya, piya, piya. Hata mwono mdjomba hatru Mhadi bwana, haweli yakao nge pvala, haonesa mbapvi, makalima mbapvi, heli kao de heli yao ya ranse nyumba yahe, honda msirini. Sha izo zadjiri, kadjuzana kawala mndru kadha u kadha. Sha nde za mbishiha, zafanyishiha. Yapvo ngudjo enda na ushukuru Mwenyezi Mungu yasuka, haka hamwe nyumba ila hapvi. Ha? Yasuka hamwe nyumba ila hapvi. Apvo hashukuriya. Yasuka wahalala si uhabala. Omndru ulo pvwa pvala umbise. Nene nyumba ni ama, ni mwamala. Wakati unu ngatso ona na bloqué pvanu ziya, zile za dhwiri harumwa omdji wa Samba Mdoni makati yanu. Marahaba mendji watukufu. Mzorongo mbapvi. Naam, watukufu, wakati unu ngatso ziya mbapvi.